Ну, вось, паважаныя сябры, у вас у перапынку гандбольнага матча гучала музыка. У нас в зале тая ж самая. Вы бачылі зараз відэакліп, зняты спецыяльна да чэмпіянату. Гэта афіцыйная песня спаборніцтваў. Іх гімн, аўтар музыкі Гунар Тордерсон, ісландскі кампазітар, а вершы да гэтай музыкі напісаў Дэвід Одсон, прэм'ер-міністр Ісландыі. Падзея нацыянальнага маштабу тут в Ісландыі гэты чэмпіянат. Ніколі такіх буйных гандбольных спаборніцтваў, увогуле спартыўных спаборніцтваў в гэтай краіне не праводзілася. Гандбол тут спорт нумар 1. Каля хвіліны да пачатку другога тайма, пасля першага, зборная Беларусі у стартавым для сябе матчы чэмпіянату свету прайграе чэмпіёнам Еўропы шведам з лікам 9-15. 24 каманды прымаюць удзел у фінальнай частцы чэмпіянату ўпершыню, іх так шмат. Раздзелены на папярэднім этапе гэтыя 24 каманды на 4 групы, па 6 у кожнай. Вось у нашай групе, акрамя сапернікаў, за гульнёй якіх мы зараз назіраем, яшчэ зборныя Іспаніі, Егіпта, Кувейта і Бразіліі. Задача мінімум стаць турніры гэтай папярэдняй групы, ну, прынамсі, 4-м. Па 4 каманды з кожнай групы праходзяць другі этап чэмпіянату. Усяго іх будзе 16. І з гэтага другога этапу барацьба ўжо пойдзе па сістэме, як кажуць, плей-офф, па алімпійскай сістэме. 1/8, 1/4 фіналу, паўфінал і фінал. Але тых, хто будзе выбываць па ходу барацьбы, выбываць барацьбы за медалі, будуць таксама працягваць чэмпіянат, бо каманды павінны разыграць не толькі самыя першыя месцы, але яшчэ і ніжэйшыя. З першага па 12 месцы павінны быць разыграныя, таму што ад вынікаў каманд залежыць і кваліфікацыя на алімпійскія гульні в Атланту, і на наступны чэмпіянат свету, які праз 2 гады пройдзе ў Японіі. Ну, вось такая складаная даволі арыфметыка. Пра яе у нас яшчэ будуць падставы расказваць у адпаведнасці з тым, як там пойдуць турнірныя справы ў нашай каманды. Ну, а зараз уся ўвага на пляцоўку, пачынаецца другі тайм. Арбітры, італьянскія арбітры Мусі і Де П'єтра, на мою думку, не надта упэўнена правялі Мусі і Де П'єра. На мою думку, не надта упэўнена яны правялі першы тайм. Былі такія спрэчныя рашэнні і ўвогуле так адчувалі сябе на пляцоўцы. Не надта упэўнена. Гэта таксама як, зрэшты, і наша зборная, якая прайграла 6 мячоў і зараз пайшла з першых хвілін в атаку. Тушкін тут паспеў гуляць на падборы. Захаваў мяч у нашых. Шведы парушылі правілы ў барацьбе за гэты мяч. І зараз зноў працяг пазітыўнага нападзення ў зборнай Беларусі. У воротах, як і на пачатку гульні, у нас Александр Мінеўскі. Палявыя ігракі, стартавая сямёрка, тая ж самая, што пачынала матч. Злева Антон Лакіза, справа Константин Шароваров, у лініі Андрей Барбашинскі, гэта пярэдняя лінія атакі. Задняя, правы паўсярэдні Александр Тушкін, у розыгрышы Андрей Парашенко і на левым паўсярэднім Міша Якімович. Толькі 2 гандбаліста ў першым тайме ў складзе нашай каманды закидывалі мячы. Я тут крышачку збіўся ў падліку, казаў пра гэта пры канцы першага тайма. 6 мячоў на рахунку Михайла Якімовича і 3, не 2, як у мяне было запісана, а 3 на рахунку Александра Тушкіна. Ну, гэта пра што сведчыць? Пра першае, што даволі аднастайна нашы вядуць пазіцыйныя атакі, і толькі ад 2 ігракоў зыходзіць рэальная пагроза. А вось траі фланги не ўключаліся ў першым тайме і вели мне так сімптаматычна ў добрым сэнсе гэтага слова, што вось зараз першы пасля перапынку мяч вароты сапернікаў шведаў правёў Антон Лакіза. 21-гадовы левы паўсярэдні мінскі армеец, у яго в жыцці гэта першы такі буйны старт, хаця і быў ён у складзе каманды на чэмпіянаце Еўропы ў Партугаліі летась, але там толькі в адным матчы, які не надта многае вырашаў, прымаў удзел. Наша в абароне Якімович. Контратака. Михаил Якімович, 7-й гол в гэтым матчы і 15-11.
зараз так, з непорозумінням шведи позирають на арбітрів. Мовляв, як же так? Андрей Барбашинский кидок соперника отбил ногами. Мяч отскочил от ног Барбашинского и полетел напрямку ворот шведов, и там его подобрал Якимович. Ну, арбитры полишили, что не навмисно гулял ногами Барбашинский, а швед сам кинул ноги белорусу, и тому мяч застался гульни. Ну, на мою думку, все ж таки, хотя это эпизод, я кажу, на нашу користь, але рішення так само спречне. Наши отвоевали мяч в обороне. Якимович справа там застался Костя Шароваров. И правый наш крайний так само добивается поспеху на початку другого тайма. 12-15. Ну что, поважаные сябры, ось так 3 хвилины гульни після перепинку і 3-0 в этом отрезку на користь нашей команды. Добро, нядрэнна. Что далей? Карлен лінійний шведов, 6-й номер. Сьогодні покуль ще не визначався. Ось його перший гол, а 2 попередні кидки наш воротар Олександр Нінівський парирував. Видалення. 2 хвилини комусь із наших. Кості Шароварову. В меншості прийдеться протягувати матч. 12-16. А ісландська публіка симпатизує нашим хлопцям. Підтримують аплодисментами. Андрей Парашенко. Ну ось то я про що я казав. Куди більш рознастайно повели наші атаки після перепинку. І Парашенко, і Лакіза, і Шароваров всі свої перші м'ячі закинули. Літерально ось на гэтым коротким отрезку 4 хвилини. І лік 13-16. Ну у шведов тут так само прихильників хапає. Швед не так далеко від Ісландії, як Білорусь. Туристи під'їхали. А ось за Карленом потрібно більш пильно сашити. Коли лінійний шведов розіграється, це буде катастрофа. Як технічно все виконав Гетте гандболіст. Пер Карлен. 35 років. Опитний ігрок. В клубі Істок гуляє. Шведской команде хапая и легионеров, и тем не менш некоторые ведущих позиций занимают игроки, которые весь час выступают за шведские клубы в своем национальном чемпионате. Ну вот, для прикладу Магнус Андерсон, лидер шведской сборной, разыгрывающий за мяжой не гуляя, и он представляет клуб Дрот города Хальмстад. Барбашинский. 2 хвилины покарания. Ведаете за что? Взял мяч в руки, заместо того, как в отповедности с правилами покласть его на пляцовку и идти в оборону. Так крышечку подкинул дали от шведских ворот. Ну, такая маленькая хитрость сорвать контратаку, позбавить соперников махчимости худко разыграть мяч. И вот покарание только отбыл 2-хвилинный штраф Шароваров и снова все спочатку. Барбашинского выдалили. Мертво берега таки до Стафана Ольсона, наш воротар, овация публики. Пошли наперед. Якимович, Халепа. Гена Халепа сегодня не закидывал. У його перший гольовий кидок. 14-17. Так покрышечцы наши подбираются до соперников. И добро, вельми добро, что пошли кидки у інших, не только у Тушкина с Якимовичем. Парашенко, и он туда у нас гулял, там на перехопе мяша, контратаку. Треба завершить. Шароваров перекидыває Волкова. Технично, вельми разумно гулял зараз наш правый крайний. 15-17. 7 хвилина гульни. В меньшости наши поспеху добились. Напружение матча возрастая. Шведы в атаке. Не меняя склад. Весь матч не меняя Бенс Юхансон. Правый край. Пьер Торсон.
технічний гандболіст, таким м'яким китком, з подкруткою, добра воротара бачить. Ворота чудовно. Майстер вельми високого класу. Ось він на ваших екранах. Пер Торсон. 11 номер. Так само у Швеції гуляє у клубі САП з города Лінчопінга. Якимович, Парашенко. У наших повний состав. Долучається до атаки Барбашинський. Свисток криху ранее за кидок Андрея Парашенко. І знову поспішалися, на мою думку, арбітри могли дати Максиму завершити цю атаку. І коли було порушення, потім уже і свисток дати. А ось зараз Мац Олсен шакав м'яча Якимовича в близькому вуглу. Олсен, Лінгрен. Ерик Каєв. Знову запрацювали фланги у шведів. 7 номер визначився. Ерик Каєв. Со шведского клуба Ескільстона это гандболіст. І він так само опытный, вельми опытный. 33 годи. Взрослого, як кажуть, команда у шведів. Я ще кришечку і наступить такий, як кажуть, критичний етап її біографії. Це непозбежно, бо годи беруть свої, але покуль шведська зборна вельми моцна. Олександр Тушкін. Наш 31-годовий бомбардир, ігрок клуба Тусем Зесена. В Бундеслізі гуляє. Ну, до речі, тут хапає сьогодні представників Бундесліги німецької. І наш Єна Халепов на Тельштеті, і Магнус Віхондер з Кіля, і Стафан Олсен за німецький клуб Нідервюрсбах гуляє. Ось, до речі, і він так з опорного становища зараз розстріляв наші ворота. Прогляділи атаку шведів. Заблытали те наших оборонців. Зникла ось така дірка в обороні. А дійшов там Лакіза, не поспів зробити кілька кроків наперед. Просто дав дорогу до ворот соперників. І Олсен розстріляв ворота. 20-16. Десята хвилина другого тайма. Парашенко. У шведов замена в воротах. Замест Матса Олсена вийшов под 16 номером Томас Свенсен. Еще одна зорка шведского гандбола. Ну, Олсен опытный, ему 35 годов. Свенсен худый, молодейший, только 27. Гуляє він в клубі Елгоряга з города Бедасова, Іспанія. Клуб, який зовсім недавно став уладальником Кубка Європейських чемпіонів. И на фланге у шведов замена Роберт Андерсон под 10 номером замест Торсена пошел. Ну и он в своем клубе Байер з Дармагіна гуляє, звичайно, на позиції правого посереднього. Зараз Йоханссон випустив його на фланг. Наші в обороні відстояли. Шароваров розігрався після Перепинку. Шарковий раз утихає в отрив і знову скорочається розниця м'яча. 20-17. Ну, все ж таки наші ось так підбираються, але, видите, не покидає відчування, що все ж таки ход боротьби контролюють шведи. І вони, коли треба, на таким коротким адресу часу, як кажуть, додають худкості передач, енергічності дій на платовці і одразу ті голи, які тяжко даються нашим, скорочення розриву одразу зводяться, як кажуть, на нуль. Андерсон. Лімовець напереді в обороні опинився. Виїсти треба на Андерсона. Добре згуляли, від когось з наших м'яч пішов за лінію ворот, це в угловий. Олсен виконав бросок, кидок в далекий угол. Там пильновал ворота наш Саша Міневський. Отбили атаку. -3. І наші напереді. Климовець. Замінитися треба Андрею. Ось він це робить. Хто вийде зараз в цю атаку? Якимович або Тушкін. Тушкін пішов. Халепа на місце лівого посереднього. Скидує м'яч в лінію Барбашинському. У Барбашинська гульня сьогодні зовсім не йде. Скільки добрих передач отримав у лінії, а закинути ніяк не вдається. І ось
І ось яно покарання за тою помилку Андрея Ватати. Знову Ерік Хаєс. 7-й гол лівого краю шведів. Ну, зараз він зовсім не так, як крайній гуляв, як справжній ігрок за задньої лінії. Рост у Хаєса зовсім невисокий, тим не менш підскочив вище за наш блок і поразив ворота. 183 сантиметри тільки рост всього у Хаєса. Тим не менш. Халепа. Фірмовий такий фінт Геннадія Халепи. Ламбада не приносить поспіха. Свенсон в воротах. Халепа. Климовец в линии. Замена у нас. Вататы замес Барбашинского в линии гуляет Андрей Климовец. И это сдается правильно. Шароваров, Тушкин, Парашенко, Халепа. Костя Шароваров замінув. Прибіг сюди під Халепу, як кажуть. І замінув гулять Ватати. У шведов видалення 8-й номер. 2 минуты выдаляется. Ну так свежие силы стал подпускать Бен Йоханссон. Это был Томас Сіверсон. Зовсім, до речі, незнайомий мені гандболіст. Його і попередній заявці шведів на цей чемпіонат не було. Ось він зараз помилився в обороні. Наші в більшості атакували і не здоліли поразити ворота. А Еріка Хаєса не стримати. Ну ось то, про що я вам казав. Все ж таки шведи, коли захочуть, хутко обновляють свою перевагу. А у нас є ще 1 2-минутний штраф. Костя Шароваров. Коли не помиляюся, другий раз в сьогоднішньому матчі його видаляють арбітри. Так, не помиляюся. 14 хвилина гольні і 17-22. Пять на 5. Ровные склады. И снова арбитры спешаются дать свисток на свободный. Парашенко был хвататься. Парашенко, Халепа. Лакіза, Халепа. Простора есть. Створив себе умови для завершення атаки. Свенсон так добре зробив крок, 2 наперед і не пройшов м'яч у сітку. Порушали правила оборонця, м'яч у наших зостається. Климовец, Халепа, Лакіза, Халепа. Климовец. Ну ось другий наш номер на позиції лінійного Андрей Климовец більш такого, чим Барбашинський згуляв в цій атаці. Середина другого тайма, 15 хвилина і мінус 4 м'ячі у нашої команди. У Климовця перший гол в цьому матчі і, зрозуміло, на цьому чемпіонаті. Вісландер. Андерсон. Вісландер. Барбашинський. Добре. В обороні згуляв. Вишасова так. У корпус. У пляшу штурхнув соперника. Це свободний. Тактичний фол. Знову Вісландер. На Халепу пішов. Хутко. Як хутко со зміною напрямку в атаки згуляли шведи. І бачите, Андерсон. В лінію першого Карлену. Ну що тут зробиш? І шведський ліній не визначився. Ось. Олсен, Андерсон і Карлен. Яка комбінація? Я ще раз. Бицем на папері вичерчений малюнок цієї атаки. Все добре. Бен Йоханссон, судовний тренер, який привчив свою команду вельми технічно дзейнічаць в атаках. Тушкін. Активно згуляли зараз в обороні шведи. Бачите, перейшли на нейким таким вельми коротким отрезку часу від пасивної оборони 6-0 до активного виходу наперед. І одразу наші примушені помилитися і втратити м'яч. Ну ось Сіверсон, 8-й номер. Відбив штраф, вийшов і одразу визначився в контратаці. 24-18, мінус 6. Проіграють наші. Много. Шмат. Навряд чи удасться вже одігратися. Але гульня протягується. Якимович, Парашенко. Тушкін, Парашенко. Лакіза. Остро был в угол. Не хватило смелости пойти на завершение атаки. Якимович. Ну, супротив Свенсона і Якимович шмат погуляв. В Іспанії гуляє і воротар шведов, і наш, лівий повсередній.
24-19. 8-е взяття ворот у Михайла Якимовича. Ён самый выніковы у беларускай каманды. У шведаў Эрик Хаес. 8 галоў таксама. У Хаеса просто феерычная гульня была в фінале чэмпіянату Еўропы у Порта, у Португаліі. Памятаеце нашу трансляцыю ад гэтым матче? 34-21 выиграли тады шведы. Разгромили россиян. Вісландер. Бачили, як технічно, як письменно згуляв Магнус Вісландер. Давалося, нема вийти. Яшчэ крышечку і ён наступить на лінію площі своїх ворот. А Вісландер, не глядячи туди за спину по такой траєкторії, як соперники до м'яча не добралися, викинув і одразу два шведи могли убежать в контратаку. Не отрималося. Тим не менш, м'яч у чемпіонів Європи, яны атакують. Перший матч беларускай каманды ў гэтай адборачнай групе. У горадзе Акюрейры на поўначы Ісландыі сёння пачаліся матчы групы Д, папярэдняй групы чэмпіянату свету. Іспанцы выйгралі сёння ў каманды Кувейта. Цяжка выйгралі. 24-21. Яшчэ на пачатку другога тайма арабскія гандбалісты выйгравалі з розніцай у 3 мячы. А трэнеруе зборную Кувейта, дарэчы, Анатолій Евтушенко. Былы настаўнік савецкай зборнай. Ну і вось гэты матч скончыцца, пасля яго яшчэ сустрэнуцца сёння тут бразільцы і гандбалісты Егіпта. Парашченко. Пробежка, страта мяча, контратака, зноў Хаес. Червона картка. Дискваліфікація Михайлу Якимовичу за порушення супраць Ерика Хаеса. Сетер, яго першая дискваліфікацыя ў матчах гэтага чэмпіянату. Ну, мне здаецца, што не такім ужо і грубым было парушэнне правілаў. На 2 хвіліны, безумоўна, яно цягнула, але на выдаленне до канца гульні ніяк не. Магнус Андерсон, пенальці выконуе ў нашы варота, в якіх зноў стаіць Ігор Папруга в поисках шведскага гандбаліста. 25-19. Завтра мы зноў сустракаемся тут, в Акюрейры, і завтра зноў вельмі сур'ёзны сапернік, команда Іспаніі. А ад матча супраць іспанцаў для нас, ну, по правилах Якимович павінен пакінуць залу. Сустрэча з іспанцамі для нас нават больш важная, чым сёння са шведамі. Іспанцы і беларусы галоўныя прэтэндэнты на другое месца в гэтай адборачнай групе. У гэтай папярэдняй групе, больш правільна так казаць. Александр Тучкін зрабіў лік 25-20. Ось толькі пытанне, ці азначае чырвоная картка Михайла Якимовича дискваліфікацыю на завтрашні матч. Но мне здаецца, ігрок дискваліфікуецца толькі тады, калі выдаляецца до конца сустрэчы, арбітры паказваюць, знімаюць руки над головой і перакрыжоўваюць іх так званы крыж. Крыжа не было, была толькі чыстая чырвоная картка, і мне здаецца, гэта не будзе пакарана дискваліфікацыяй на завтрашнюю гульню супраць іспанцаў. Страта Якимовича была, ну, катастрофічнай для нас. 10 хвилин, меньше за 10. 9,5 до заканчивания гульни. Халепа кидает, Свенсон парирует. И снова от вратаря одразу шведы спасаются контратаку. Мяч у сетцы, але взять до ворот не залишено. С линии кинул зараз Эрик Хаес. Игорь Папруга в воротах заставился. Отпошивая уже Александр Миневский. Тушкин. Заставился мяч у наших. Халепа. Чамусьці няма на табло адліку часу видалення Якимовича, а наші гуляють у меншості. Халепа.
Шароваров открывается в линии. 4-й гол Константина Шароварова в этом матче и все в другим тайме. 5 кидков, 4 мяши. Нядрэнный показчик 25-21. І знову шведи быццам так кошки-мишки гуляють з нашими. Підпускають, а потім знову вибух, підкорення і яны далеко напереді. Поспробуй достань. Повний склад у наших. Олександр Малиновський на пляцовці. Атака у шведов не пройшла. Попруга. Климовець. Шукає партнерів. Халепу отшукав. Стяжка столі отшукав. Гена Халепа, не спиняючися сходу. 22-25. Після матчу з іспанцями наш день відпочинуть. Потім Бразилія, Кувейт, потім ще день відпочинку. І в опошний день групового турніру зустріча супроти Єгипта. І вона так само шмат, що буде вирішати. Ну так, єгипетська команда в опошний час набула високий авторитет в гандбольному світі. Так, неофіційно лишиться мощніший з неєвропейських зборних. Помилка шведов в атаці. Наторкнувся там хтось со шведов на нашу оборону. Ну, арбітри так ось цим свистком можуть вельми значно обострити ход боротьби, бо гулять зостається 6-7 хвилин, навіть більше за 7 хвилин. Наші програють 3 м'ячі. І що буде, коли зараз ця атака поспіх принесе? Отпашить Шароварова далі на фланг, замість його пішов Юра Гордієнок. Атака слева. Антон Лакиза под ноги воротару. Добро, Антоша. 25-23. 2 мячи. Только 2 проиграют наши. И 7 хвилин до закінчення гульні. А что коли? Задаю я питання себе. Андерсон. Олсен. Висландер. Нема руху в атаках у шведов. Неяк так мляво зараз гуляють. Ну, Максима така подманна млявость. Якщо передача 2-3 буде вибух, підкорення. Ось яно. Стафан Олсен. Не оборонили далекий вугол от скидка 13-го номера шведов. 26-23. 6 хвилин до закінчення матча. Гордієнок, Тучкин, Парашенко, Халепа. Лакиза, Халепа. Тучкин. И кинешь. Все в порядку в обороне у шведов. В ноги к Климовцу. Кидая мяч, Геннадий Халепа. Не пройшла передача линейному. 5,5 хвилин. И минус 3 мячи. Дев'ятий номер шведов Стефан Льовгрен виконував гетий кидок, відстояв ворота Попруга і в контратаці Барбашинський. Перший гол Андрея мог розпочати рахунок своїх м'ячів і раніше. І тоді, можливо, у нас було більше оптимізму за ці 5 хвилин до закінчення гольні. 24-26. Быццам клік убіў туди, у далекий вугол наших ворот П'єр Торсон. О, даруйте, гэта Эрик Хайес. Конечно, ён оттуль злева атаковал, закидывающий свой 9-й гол в этой гульне. 27-24. 4,5 хвилини. Шведи тримають наших на одлеглості. Ніяк не дають наблизитися до критичної відзнаки. Климовець. 27-25. Чотири хвилини до закінчення матчу. Ну, ось быццам так
немалое напруження в сустрэчы, тым не менш Йоханссон выпускае на пляцоўку дублёраў. Максим адчуў, што стаміліся там лідары. Замест Вісландера налево паўсярэднім Стефан Лёфгрен, 8 нумар. Олсен. Наўмысна так вяжецца зараз Олсен. Таксама відавочна, што стаміўся. Цягнуць час шведы. Андерсон. Олсен. Цудоўна. Вось гэта майстар. І, здаецца, сіл ужо ніякіх не застаецца. З апошніх намаганняў, а як кінуў з запорнага становішча, з пазіцыі закрытай для варатара, і Геннадию Халепову в абароне там цяжка было што зрабіць, бо не сеў, як кажуць зараз наш абаронца, і не даставаў рукамі гэты нізкі мяч. А Халепов вось адыграўся в гэтым эпізодзе. Вот так у нас. Трэці яго гол 28-26. До заканчэння гульні 2 хвіліны і 51 секунда. Кажу гэта дакладна, бо секундамеры былі зараз спынены, а зараз зноў час пайшоў. Олсен. Андерсон, Олсен. Лёвгрен. Хаєв. Розкрутили комбінацію шведи, в лінію вийшов Вісландер, відпочив декілька хвилин, і знову атака, і знову бачите, як гуляє. 29-26, 2 хвилини 10 секунд. Скоротить розницу в мячах можна, адыграцца неверагодна цяжка, амаль немагчыма. Халепа, не, Клімавец в лінії закрыты. Парашенко, сам Андрей, Свенсон. І Парашенко Свенсон добра ведае. Так само сустракаліся в Іспаніі в матчах іспанскага чэмпіянату. Халепа. Прайшла лапада у Геннадия. 29-27. 4-й гол. І зноў спынены секундамеры. Хвіліна і 40 секунд. 2 мячы перавага шведаў. Вось ад гэтай атакі шмат што залежыць. Ну, зараз можна зразумець, што будуць рабіць шведскія гандбалісты. Будуць старанна рыхтаваць атаку. І ні ў якім разе не спяшацца. Олсен. В лінію перадача на Карлена. Не, Вісландер там апынуўся ў лініі. Замянілі Карлена. Лінейным гуляе зараз Магнус Вісландер. Нечаканы такі варыянт. Олсен. Штанга. А кідок зноў прайшоў цераз Халепу. Застаўся мяч у шведаў. Толькі хвіліна да фінальнага свістка. Ну што, паважаныя сябры, першы матч у гэтым чэмпіянаце свету нашы адыгралі. Як бы ён не скончыўся, контратака, Парашенко, Барбашынскі. Хутчэй трэба, не спыняючыся. Барбашынскі, Шаравараў, можна. Промах, 7-метровы. Андрей Барбашынскі просіць арбітраў спыніць час гульні, а ты паказваюць мяч ваш, кідайце хутчэй. Закінеце мяч і адразу спынем. Барбашынскі, няма Якімовіча, ён выконвае пенальці. Барбашынскі сам не закідвае Свенсону. І цяпер ужо пытання ў гэтым матчы не застаецца ніякіх. На апошняй хвіліне за 25 секунд до заканчэння гульні лік 29-27 на карысць шведаў. Дык вось, як бы не скончылася сённяшняя гульня, нашы стартавалі нядрэнна. Сапернік быў моцны, сапернік быў аўтарытэтны. Яшчэ раз скажу, што, магчыма, стратэгічныя інтарэсы ніякім разе сёння не дыктавалі ні шведам, ні нашым змагацца з апошніх сіл. Бо яшчэ шмат падзей будзе на гэтым чэмпіянаце, і сілы спатрэбяцца для іншых сустрэч. Константин Шаравараў, апошняя кропка ў матчы, 28-29. Ну што, па лічбах дык зусім не кепска. Толькі адзін мяч нашы прайгралі. Як кажуць, лічбы застануцца для гісторыі, а яны пачэсныя для нашай каманды. Толькі адзін мяч паражэння ад шведаў, якія вось так задаволена віншуюць адзін аднаго ў цэнтры пляцоўкі. Ну, наши, як быццам, таксама не вельмі засмутыліся. Яшчэ раз нагадаю, заўтра сустрэча з камандай Іспаніі. А сёння наш рэпартаж з Ісландыі, з горада Акюрейры на поўначы гэтага вострава падышоў да заканчэння. Трансляцыя была арганізавана
творчым аб'яднаннем спартыўных праграм Бел тэлерадыёкампаніі і нямецкай фірмай All Star Sports Promotions. Каментатор Сергей Новиков. Всего доброго. До сустрэчы завтра на матче Беларусь-Испания.